í staðinn fyrir að dundra boltanum fram. Það sendingur og teir, þetta hendi. Víkingar að fá vítaspyrnu hér. Því að boltin fór klála í hendina á Þórði Þorsteini Torrasyni. Þegar 11 mínútur liðnar síðar á leik. Fá þeir vítaspyrnu. Víkingar sem voru með tökla haldir í fyrri á leik. Og við erum svona áttum vonaði kannski. Leifur að þetta yrði þyngra fyrir þau seinna á leik. Þeir eru eins og leysti það mjög vel eftir kannski þungar þrjár fyrstu fjórar mínútnar. Algjörlega það var leigið svolítið á þeim. Við sjáum þetta bolti fyrir upp í vindinu og ef einhver átti að geta reikna með vindinum þá það líklega leikmaður frá Akranesi. Það hins vegar Óttar Magnús Karlsson sem að allar að taka þessa vítaspyrnu þrjú mörk í Pepsi-deildinni, eitt mark í bikarnum á þessari leiktíð. Hann maðurinn sem fær besta tækifæri til að koma fyrsta markinu og opna hennan bikarústa leik 2019. Þetta að stilla boltanum aftur upp hér, sýnist mér, Daði Freyr Arnarsson í marki F-hófinga. Hvað gerist hér? Óttar Magnús, hann Þeir eru valla eftir margir núlifendi sem hafa verið með Víkingum í byggunstaleik. Óttar Magnús Karlsson, Daði fór rétt hótt, dugur bara ekki til. Víkingur 1, F.H. Þetta svo rakan tölvuleikindi vítaspyrnu að taka fyrir unga leikmann. Óttar Magnús Karlsson ekki aldraða leikmann. Hefur ekki verið sér stöðu áður. Daði gerir frábælega að kasta sér til vinstri frá sér síðan og læra að lemja boltan með sterka hönd. En hins vegar stungin sem bjargar Óttari og skellir þessu í marknetið. Og þetta bara, ef við getum sagt að einhverja þetta skilið, að þá eru það víkingar sem eiga að skilið verið yfir miðað við fyrri hálfleikinn og svona, hvað við að segja, sjö af fyrstu tíu í sigri hálfleik.